comment tu apor hot relationship ke do mate ke check close mate hemasor pe bang chepapho si ke concept dapprangpo mate Osochopathe dapprangpo e phong vet ta chok ma po mate abatai doping nangji ma phong ni vet ta chok ma phong thom vet ta chok ma mate abatai ong te heno ma mate abatai ke ong si ke me ma pola person a question do pick an lapen chepapho le nangji ma regular do nangji ma mate alternate data do chok ma laba son pen ta concept unji ma pola person a question do pick la sipini che thandam lo na che thanam de aprang kardom ka do ko nili lamarjan kelang wer bang pho bang phia tum do an phansita me nili channel longjong sinangli tama ki milang polo tangte subscribe tha lapen la bang solam kelang la bang solam arjan kelang ninging sam polo tangte like pic tha comment pic tha lapen la bang solam arjan share ik tha share ik lop lote kaprek abang pho bang phia tum lang pon long pom la bang solam arjan lang dam long lop lo tangte akera long ji pini ala marjan ke informative mate kenang sot ala marjan athe elitum pinan sopo dolo mate piso some en lo polo tangte hem chobo chelo polo tangte osomar ge chopa thedun je phan mate pregnancy phan planning po setame joy ke atum mate joy wan atum ke naturally concept de titi mate do kok titi chopa thelong pop titi lo thang issue ave problem ave la haya tum bang ke joy ke lo do kok po la pusi bang teng bang puniti lo setame non lo makai non lo marni kaprek aisu asona kisung asona ke boy do pik la puson thak thi kisota kimi chini ne pen akisu tanang klang po sorlo tum long sita problem asap odoko so pin solom atum long stame asap o problem do kok la puson si ai isu bang asap do kok titi la pu joy ne pen po Osochopathe runji po por hot try dun po ke avidet titi la si ki concept je phan aning hang piklu concept je phan mate pregnancy je phan mate Osochopathe je pha sami anke try ta verek titila se ko son lo ke pa do pa naturally hospital ta dam pik lo ke so ta chelang pik lo asona ke so APCOS puji PCOD puji thyroid puji high pressure la poson blockage puji la poson do pik an la pen naturally thang hospital dam po ajada result ke normal thang ke so ta ve po sitame anaki try ta concept serek titi chupa therek titi ko sonajan maplo tangte pinia lamarjan ke nangli tum khan sanang ke wan pilo nangli tum la so teng claim la so teng dam bolo tangte concept da phrang janangli tum tala se la ke cheng si bang ke batai ko anlo po mate ko so hodlo relationship ke do nangji pola se che thandam lo na ili tum suarlo tum ke so pin so tum bang ke thang the a oga pran me sen thang a isu ave problem ave plote la tom phan ke thang alam vista me ili sorlo tum bang ke apora teng dhoko so pin so tum ka ajat ani le la tum pen ke relationship do sita thang alam ave ajat ani ta la tum phan ke dolo sita me ili sorlo tum ke ani bang amar a porten amale Osochopathe kali a porten ani bang a relationship ke do akache close mate kache pa phole ke do kali isi aporan ve je close jon lo ke ili tum sorlo tum ke atia et ke bang do la bang so atia et ke bang la ke pregnant to siputhu laili tum pe ke chok do mahikia mate mens la periods ke do la periods judet pen komania bang phi bang ka 1 week a feed mate 8 days a phi ma 12 days a phi la puson sili tum ek ke bang do ji la bang so ek ke bang ahut kache close mate labang so ekibang adung arai hut kache close labang so ahut si ili sorlo tum ke pregnancy apor chat lapen jong silit elo labang so ekibang jong si par elo lit elo plotang de jong hele chepa phosita concept ja chance avelo athe ati e jong savi plotang te kona loga che plang ipo kalima kalang lasi labang so ekibang uson lo kachi chini po punili kedam tangla marjan long ta salam elo ovulation day comment 2 hot lo son lo ka chichini po hospital dam de pin pen dawai bg and a pin pen medicine and a pin pen mate na hak check up dam de pin pen hem koson si ili mithang hem tot lun pen ovulation day koson lo chichini po ek wang lo mate atia et ki wang lo po koson lo chichini po punili lamarjan salam elo nang litum lang dam lo te thek lang po ovulation day kopi pot ma kopi po se kinang kok ma kopi po se ka chichini kinang son na solo tum ka chichini kinang sot ovulation day chichini ne pulu tangte kopi ani tong ek wang pone kopi koso ahutlo ne la chichini dunde betala so ek jong si
papa dun plot plot ako mo puthora chiklo ing hong thunang lepo mo puthora chiklo ta ela son thak thak plutang ta ako mo puthora chiklo la pusa por dam bom de tilon ke ili sor lo tum ki si ar tan vet Osochopathe ta la pu palit bom papar bom lo plotang te e har ta ta nang le rok po ke ningkan plikep le kai kuilo mate ningkan plikep lo plotang te Osochopathe ji ke a chance ma sa velo la se pin so tung ka ajada ni ajada por hota thangalam ve la pen ko an bar lo nangji ko an times lo ka nangji regular nangji ma alternate nangji ma pulo pulo tangte regular tangne abatai do nangji pupe setamela ek ki wang ho jong si pachi tonun theglo matela so adung arai ho jong si relationship dolo me sen ten dolo choklo pulo tangte ki concept ji phanke chance dolo la si nangli tum setame try ignon ovulation de ke chini dun ji aphan hem do joy pen hem imithang koson se ke chini dun ji ma pulo tangte la ni kiselam tangala marjan dolo hladak langdam ignon chini polasi pini ala marjan bangke la henlo ko an nangji koson nangji batai sivet ke ave bo batai hini vet ke ave bo batai sivet ta do theglo batai hini vet ta do theglo athe ekewang hot puri lo ekewang hu chitanun lok pote batai sikali alom sopor phananda chok do theglo athe eglong ke ke ong laki nangji kali e phong aphananta chok la lok lote ilito makam kali lo ilito masai kali lo ek pen sperm jong se chitong lo botangte ami thang lo lake ili thang ta klem do nang ne lo lake ngasi pini alamarjan ke nili dak seri pik check po kapre ka lamarjan ong le chitong thulo nang kopene nang kar judun ji do polo tangte kamen long ar judun noi ajata nili next alamarjan long than pon thupo kadu kavita do mithak